Top 9 sa March 2023 licensure examination for professional teachers sa elementary level ang 23 anyos na Sorsoganon na si Rochelle Ann Galve. Si Galve sa raw sa 7 Bicolanong top-notchers asin produkto kan Bicol University College of Education. Mayo 19 kan ipaluwas kan Professional Regulation Commission ang resulta kan eksaminasyon, kung sain 90.60% ang nagunong rating ni Galve. Sigun sa iya, antres ang triumfo, kadakol man siyang inagihan ng mga kadipisilan. Alagad imbis da panluyahan, mas nagi siyang pursigido o rugna sa pag-review. Super nakakataba ng puso na so much more pa po sa pinag-pray ko, yung binigay sa akin ni Lord. Sobra-sobra yung binigay niya sa akin. So, very thankful po talaga yung puso ko. Yung estado ng puso ko ngayon. So very thankful lang po talaga. Tubong bulusan asin sulong aki si Galve. Istorya niya, puon elementarya sundo high school, achiever na siya. Magna cum laude man si Galve kan college. Parehong paratukduan magurang ni Galve, na naging sandigan niya sa mga oras na siya ang pigluluyahan na nimbuot. Asin inspirasyon niya daa sa pag-abot kan sa iyang mga pangiturugan. Kasama na din sa mga naging inspiration ko, yung mga naging teachers ko from elementary days, high school, lalo-lalo na po nung nag-college, yung mga matitibay namin na professors. And yung mga lecturers din po namin sa review center, nakaka-inspire din po talaga sila. Sigun kay Galve, naging liyabi man sa panibagong triumfo ang hirarong na pagtubod sa mahal na Diyos. I am proud na isa to sa mga naging katangian ko, isang Bicolana na Oragon, kasi naipapakita ko yung katapangan ng loob, yung resiliency ng pagkatao ko sa lahat ng aspeto ng buhay ko, lalong-lalo na sa pagharap sa mga problema. Doon ko napatunayan na kaya ko pala talaga lahat. Kakayanin at kakayanin ko lahat. So, sa mga sa mga magti-take pa lang ng LET, especially ngayong September 2023, I am rooting for your success. I am praying for your success. Alam ko, ginagawa nyo ang lahat para sa pangarap nyo. And saludo ako sa inyo sa lahat ng mga sakripisyo na ginagawa nyo. Mientras tanto, sa secondary level, top 8 si Andrea Grace Nocete, top 9 si Jelly Guillermo, asin top 10 si Joanna Barbacena. Sindaan produkto man kan Bicol University College of Education, Daraga Campus. Top 4 naman si Janine Erica Españo kan Ateneo de Naga University. Top 7 si Arlene Furing kan Sorsogon State University, asin Kate Batalier kan Universidad de Santa Isabel. Sa 60,896 examinees sa elementary level, 24,819 ang nakapasar. 19,390 digdian first-timers, mantang 5,429 ang repeaters. Sa 102,272 examinees sa secondary level, 48,005 naman ang nakapasar. 39,890 ang first-timers as in 8,115 ang repeaters. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jonah Burse.